Uningayang titiang raris, irika dané I Madé Grantang saha Alon Banban nyawis pangandikan Ida Anaké Agung. Maring Ida Sri Bupati. Mungguing matur dané I Madé Grantang, wantah mantuka ring linggih Ida Anaké Agung, Ida Sang Prabu sané ngupalaka nyéngcéngang wewidangan Kediriné. Hampura Ratu. Atur titiang. Nunas lugra ampura ping banget Ratu. Sang Prabu Cokor I Déwa, titiang mamitang lugra raris ring Cokor I Déwa. Titiang panjak ring Majalangu. Mangda sampunang pikayunan Cokor I Déwa kemengan ring padéwékan titiang. Nah, titiang puniki wantah craka, titiang parekan saking Majapahit, wiwitnyané punika. Madé Grantang aran titiang. Mungguing pesengan adan titiangé puniki boya ké nénten sios. Titiang I Madé Grantang, titiang Ratu. Muah niki belin titiang madan I Cupak. Nah, wénten raris sané nyarengin titiang tangkil, puniki wantah belin titiangé sané mapesengan madan ipun I Gedé Cupak, punika Ratu.